أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, m baadiŋ NPP-nkoolu, m baadiŋ diasporankoolu, m baadiŋ n na alliance partnersolu bee daa wo dandiŋ, ka bo APRC, PPP, NRP, GPDP, NCP, independent candidatesolu bee daa wo dandiŋ, ŋa ali bee kontoŋ bii dimaasi luŋ, tili 5 la. M be a fo la le ko ali nuŋ baara. Baadiŋolu, n naata ɲiŋ ne kamma doroŋ, comme bii ŋa meŋ je, walla meŋ be taama kaŋ social media, meŋ be dendiŋ Ensa Faal Baba Jah. A kuwo ɲiŋ ye n malu, a kuwo keta kuu ti muŋ ye a loŋ ko n nene maŋ meŋ miira, wo le doo felenta a ka funti. Niŋ n ko n nene maŋ a miira, wo le hadamadiŋo meŋ loota a ye a buloo dayi Gambia ye, puru Gambiyankoolu ye Gambia taa ka a karafa a la. Niŋ i ye wo je ɲaa be ɲaato ma, a ka ke kijafaroo le ti. Woto wo daliiloo ɲiŋ kamma la bii, baadiŋolu, n naata le doroŋ puru ka Ensa Faal ka a yaamari, ɲiŋ kamma la ka a fo ko n disappointta, anduŋ Gambia loyal la ethic mu meŋ ti, walla duniyaa la loyal la ethic mu meŋ ti, Ensa Faal ye wo ethic ɲiŋ a ye a tiɲaa le. Bii n si a fo ko loyal meŋ bee be Gambia, i be maluriŋ ɲiŋ kamma la n nene maŋ i loŋ jikoo meŋ to, moo kiliŋ muŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu ko i laata a la, duniyaa fanaŋ ko i nene laata a la, fo i ye a taa dookuwo la. Bii, wo le ye a faŋ form, meŋ ka a dimiŋ, a ka luwaa bula jee, a ka taa fansuŋ kuwo ɲiŋ ke. So ɲiŋ mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko bii, loyal mentelu ŋa i soto jaŋ, ŋa intellectualolu melu soto jaŋ, n nene maŋ i je ɲiŋ maaɲaa siifaa la, bari moo bota i kono bii a ye i bee malundi. Ɲiŋ kamma la ko n nene maŋ a miira ko a be bo la itolu la maafaŋ la. Ensa Faal, Bathily, Musa Yeli Bathily, a ye a fo le i niŋ a benta physically, i ye luwaa tu kooma, luwaa meŋ i ka baluu a la, luwaa meŋ i ye naafuloo dii i la, luwaa muŋ ye a loŋ ko i siita nuŋ moolu ɲaatilintoo la jaŋ, keebaa jamaa kumboo te i buloo kono, bari because of luwaa la, wo moolu doolu melu ye a loŋ ko wolu le siita i ɲaatilintoo la, wolu si i kelendi noo le, anduŋ i ye meŋ ke, wolu fanaŋ si i target noo le ko i ye ɲiŋ doolu target ɲaameŋ, bari i maŋ i target, i ye luwaa le buuɲaa. Kumakaŋ jamaa bi jee, tumoo meŋ na i be siiriŋ, semboo be i la, luwaa la naafoo be i la, a la dondikoo be i la. I ye kumakaŋ jamaa fo alifaalu ye jee, i diŋolu be siiriŋ i tuloo be a la, i be kumboo la. Wolu kiliŋ wo kiliŋ ite ye meŋ ke teŋ, wolu si wo ke noo le, bari i maŋ wo ke because of i ye luwaa le buuɲaa. I ye a ke Musa Yeli Bathily la, i naata koteŋ, i ye a ke Baba Jah la. Musa Yeli Bathily, NPP-nkoo le mu. Baba Jah, NPP-nkoo le mu. Bari dookuwo meŋ fanaŋ i ye a soto, fo ite wo maaɲaalu ɲiŋ ke noo, fo i be wara noo la, fo bii i be loo noo la puru Gambiyankoolu ye Gambia dii i la, i ye ke mansa ti, His Excellency President Barrow wo le ye wo fanaŋ dii i la. Woto niŋ a tara i ko i warata, i la waroo sabaaboo, i ɲanta kari wolu juubee la la. I ko samoo warata wuloo kono, muŋ ne ye a warandi? Wuloo le maŋ jani a ye ɲaamoo soto a be domo la meŋ na, walla a ye meŋ domo. Woto bii, n si meŋ yitandi i la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i selita wandi faloo kaŋ, i be seli la i la faloo kaŋ. Bari n kijila teeta daameŋ to, Ensa Faal, muŋ ne ye a kendi luwaa meŋ ye ite so kodoo la, a ye i so naafuloo la, wo luwaa ɲiŋ, Naafuloo meŋ a ye a dii i la, i ye kuu jamaa soto wo le to. I ye i la compagnie loo, n maŋ wo compagnie je jaŋ, bari ŋa kibaaroo soto wo be Senegal. Bari wo mu i la privacy le ti. Bari ka wuli, ka moolu kafu ɲoo ma, ka taa ka moolu attack. I ye Fansin Jong la tiimoo fanaŋ taa ka a loo. Anduŋ ŋa moo doo suutee wo moolu kono, ka i sutundiŋ. Ko inna a'taynakal kawsara sooroo be sutiyaariŋ ɲaameŋ. Wo kewo ɲiŋ, kabiriŋ tumoo meŋ na kampeeɲoo kono, n benta Kudaŋ, a ye a ke nte fanaŋ na le, bari Ala le ye a la mantaalu bendi. Niŋ a siŋo ye bankoo maa fo a futata nte ma nuŋ, a be ke la kuu doo le ti wo luŋ. N maŋ a jiki ate si wo kampeeɲoo ɲiŋ kileyaa. Bari niŋ i laata i faŋ na ɲaa wo ɲandiŋ, karisi ye i boloo kanta. Wo le beteyaata kuwolu kono, fitinoo maŋ beteyaa. Wo kee kiliŋo ɲiŋ, ŋa a je le bii fanaŋ, video ɲiŋ kono, a be sutiyaariŋ ɲaameŋ, ŋa a miira hakkiloo fanaŋ sutiyaata wo le ɲaama. Bari ka muunee bo keloo la, i ka muunee le dundi i faŋ to. Bayiri keloo be temboo meŋ to saayiŋ teŋ, melu ye a loŋ ko i ka a kili, i maŋ tara moolu kono melu civilized-ta. Melu ka taa pour ka a ke, i maŋ tara moolu kono pour melu civilized-ta. Bari fanaŋ i be taa boyi la melu fanaŋ kaŋ, wolu fanaŋ maŋ ke moo kenseŋo ti, moolu le mu minnu ye a loŋ ko i be ɲaameŋ, i be wo le ɲaama. Niŋ wo fanaŋ hakkiloo ye a samba ko ite be ɲaameŋ, masiiboo le ka ka naa. Woto ali ŋa fata fitina la, ali ŋa jamfa fitina la, ali ŋa jamfa fanfoo la, ali ŋa jamfa fayitandoo la. Fayitandoo, fanfoo, a ka feŋ ne duŋ i sondomoo kono, meŋ ye a loŋ ko a ka kuu le naati. Baba Jaade, ŋa a loŋ ne ko a ka diyaamu, ŋa a loŋ ne ko a be social media. Bari niŋ a ye kuwo kundiŋ ke la jee, nte ye a miira bii, a professional lawyer meŋ be Koyite, ite le ɲanta Gambiya diŋolu karandi la, tumoo meŋ na i ye TRRC ɲaatonkayaa, moo ye fefendiŋ fo jee, wo te tooɲaa ti, bari ite ye fefendiŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Bii de ŋa a miira wo muɲoo niŋ wo démocratie muŋ ye a loŋ ko, i ko Gambiya diŋolu ka wolu ɲanta wo le soto la, fo a ye a tunna la ko i ye moo doolu victimize wo kono. Yaarafa wo tumoo selfishness wo le ye wo saabu. Bii wo démocratie meŋ i ka a emphasize, ko Gambiya diŋolu la civil right le mu pour ka diyaamu. Baba Jah fanaŋ na civil right le mu, tumoo meŋ na ite ye a ke la court moo maŋ i condemn. Tumoo meŋ na i ye a ke la court, i ye moolu humiliate jee to, minnu ye a loŋ ko i diŋo ka tara kumboo la, i maŋ kuu noo jee to. Woto niŋ a tara Baba Jah ye a ke, i faŋo ye a loŋ ka a fo ko a maŋ ke siloo ti, luwaa meŋ ye a loŋ ko i ka baluu wo le la, luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le ye naafuloo dii i la, luwaa meŋ ye a loŋ ko moolu laata i la, ŋa a miira wo luwaa wo be jaŋ ne, a nana maŋ faa, anduŋ a nana te faa la, fannama Gambia be continuer kaŋ ka taa doroŋ. I ye taa luwaa ɲaatilintoo la, i ye kiliiroo ke jee, wo le fisiyaata ka hadamadiŋolu kafu ɲoo ma, ɲiŋ kamma la ka taa ka moolu attack, ite le la kamfaa be melu kono, walla melu la kamfaa be ite kono. Niŋ ite ye wo ke, opposition partiesolu melu bee be Gambia kono jaŋ, i bee ye wo ke. UDP ye a ke, NPP ye wo ke, APRC ye a ke, PPP ye a ke, walla doyi ye a ke. I ye a miira niŋ bankoo labaŋ a be taa la mintoo le. Bayiri ɲiŋ moo wo moo ndi ite ye a je, ɲiŋ bee be yaakaaririŋ feŋ ne la. Bari niŋ i ye a je i maŋ a ke, i ye bankoo luwaa le buuɲaa, ko His Excellency President Adama Barrow ye bankoo luwaa buuɲaa ɲaameŋ. Democracy muŋ ye a loŋ ko i be wo le fo kaŋ nuŋ, tumoo meŋ na i be siiriŋ TRRC ɲaatilintoo la, ko wo democracy ɲanta soto la le. Woto ŋa a miira wo democracy ɲiŋ, ite faŋ mu moo le ti, i ye a fo i daa le to, bari i mu moo le ti a maŋ tara i jusoo to. Moo meŋ be kamfaariŋ saayiŋ teŋ, i ka moolu attack, i ye i la tiimoo soto ka taa moolu attack. Ala faŋo ne ye a loŋ, Angaleelu ka a fo meŋ na ko, "God never mistake and would never mistake." Niŋ a tara ko Gambia bankoo diita ite siifaa la, His Excellency President Barrow be meŋ muɲa kaŋ Gambia diŋolu ye, kumakaŋ melu be fo kaŋ a ma, kumakaŋ melu be fo kaŋ nte ma, yaarafaŋ niŋ ite insaafaa le mu, Gambia diŋ kiliŋ te baluu la ɲiŋ Gambia kono, walla moo bee bi taa la le ka taa exile. Bayiri i maŋ maraloo ke foloo, a felenti i ye gaŋ loo, gaŋ meŋ ka moolu attack. Niŋ a tara ko i niŋ Baba Jah dunta ɲoo la, ko Baba Jah ye kuma le fo i ye, meŋ ye a loŋ a maŋ diyaa i ye. Bari i fanaŋ ye kuma le fo moolu ye, anduŋ i ye kuu le fanaŋ ke moolu la, i ko i ye a tunku luwaalu la, moolu fanaŋ maŋ kuu noo wo to, anduŋ wo moolu fanaŋ si ɲiŋ ke noo le ite be meŋ ke kaŋ, bari i maŋ a ke, i ye bankoo luwaa le buuɲaa. Anduŋ wolu maŋ baluu luwaa la, bari ite meŋ be baluu kaŋ luwaa la, muŋ ne be a tundi la ko ite be ɲiŋ ke la? Woto, m be meŋ yitandi la Ensa Faal, tooɲaa nte mee konte koŋ noo la, hani saloo meŋ tambita jaŋ m maŋ i la nomba soto, bari m pareeta nuŋ pour ka i call, m bee ŋa duwaa ɲoo ye, ko ŋa Docteur Ismaila Ceesay wolu call ɲaameŋ, aniŋ moo koteŋolu, ɲiŋ kamma la ko, politikoo miŋ ye a loŋ ko wo le be n dambaŋ teema, n si yanfu daani i bulu, n fanaŋ ŋa yanfoo dii i la, niŋ a tara n dunta ɲoo kasi la. Bari m maŋ i la nomba soto. Woto konnanteyaa ti jee, bari ka tooɲaa fo ɲoo ye Gambia bankoo. Niŋ m bee ŋa a taa jusoo la, a te beŋ na, walla niŋ i ye a taa jusoo la, i si daŋ i la koridaa kono, i la kaŋo be wo le to, bari niŋ i funta mbedoo kono, Gambia diŋ bee le denta wo to la. Luwaa muŋ ye a loŋ ko wo le mu mbedoo ɲiŋ kono, wo le mu koridaa tiyo ti wo mbedoo ɲiŋ kono, woto moo bee ɲanta wo luwaa buuɲaa la le, i ye wo luwaa ɲiŋ taa, i ye a respect, n si Gambia ɲimmaa soto, n si Gambia diimaa soto. Baba Jah mu media man le ti, meŋ ka tara media. Niŋ a ye kuu ke la, bii a felenti ali be ɲiŋ temboo meŋ to, ali be police stationoo to. Ŋa a miira i ɲanta foloo la wo le to, janniŋ i be labaŋ na wo to, niŋ a ye a tara ko ɲiŋ londoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le fo, ɲiŋ londoo ɲiŋ ye i nafaa. Bari bii i ye feŋ ne ke Musa Yeli Bacili la. I la wo keesi duŋ, inna a'taynakal kawsara, a la sutiyaa. A ye a ke n na le kudaŋ. Bii fanaŋ ŋa a je the same audio ɲiŋ fanaŋ kono, video ɲiŋ kono, a be a ke kaŋ doo fanaŋ na. A munta ɲiŋ ne mu moolu ti i ye melu form. Pour ɲiŋ kamma la, melu ye ite dimiŋ, waati wo waati i ye muunee bondi i faŋ na. Bari i si luwaa buuɲaa, luwaa meŋ ye naafuloo dii i la. Bari i si luwaa buuɲaa, luwaa meŋ ye horomoo dii i la. Bari i si luwaa buuɲaa, luwaa meŋ ye a tinna ko Gambia diŋolu ye i loŋ. I si luwaa buuɲaa, meŋ ye a tinna le ko duniyaa ye i recommend. Bari wo recommendationoo meŋ duniyaa ye a dii i la, Gambia ye a dii i la, i felenti bii i ye a turn, i ye a ke jalayiroo ti, i ye i faŋ jalayi, i ye i faŋ dooyaa Gambia kono. Niŋ nte mu i ti bii, ite la political party muŋ ye a loŋ ko i ye wo le loo, wo political party i ɲanta a buruka la le, i ɲanta a buruka la le Gambia bankoo kaŋ. Ko Gambia diŋolu ye a loŋ ne, moo siifaa muŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye kuma fo a ma, ate ka moolu le kafu ɲoo ma pour ɲiŋ kamma la ka taa ka i attack. Surtout niŋ a tara ko Gambia diŋolu, moolu ye Gambia taa ka a karafa wo maarii ma. Soojaroolu be a koto, i niŋ i la kidoolu, kee fatiŋolu. Polisoolu be a koto, i niŋ i la luwaa buuɲaariŋ semboo bee la. Woto yaara faŋ Gambia bankoo kaŋ, moo te tu la jaŋ to, meŋ maŋ taa exile, i be wo kuŋ tundi la le, i be meŋ tuuma kaŋ nuŋ, i be Yaya Jammeh la mansakundaa meŋ tuuma kaŋ, i be ke la mansakundaa le ti, muŋ ye a loŋ ko wo le be dangerous la ka tambi Hitler faŋ na mansakundaa la. Woto n disappointta judiciary muŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ Gambia kono. N be ali kontoŋ na, n be ali jayi la. Lawyeelu mennu be Gambia, ali la ethic, Ensa Faal ye meŋ ke teŋ, n nana maŋ a moyi meŋ nene ye a ke. Woto bii, a keta maloo le ti lawyer bundaalu bee to, bari n be a yitandi la ali la ko, atolu lawyeelu, ali nana maŋ a ke, n nana maŋ a moyi. Ensa Faal meŋ funtita kuta ke, yaara faŋ wo le ye gaŋ soto, gaŋ muŋ ye a loŋ ko a ka moolu attack. Musa Yeli Bacili, wo mu evidence le ti. Baba Jah, wo mu second evidence le ti. Hani nte kundiŋ fanaŋ keta evidence doo le ti, tumoo meŋ na ŋa a la kelelaa doo fanaŋ je, muŋ ye a loŋ ko a ye a maaɲaa siifaa ɲiŋ sumaŋ ne. Kudaŋ tumoo meŋ na His Excellency President Barrow, a bi taa la Ɲaamina puru ka taa a la mitiŋo ke, i be siloo kaŋ, i be Yumburaasi la, a diyaata i ye ɲaameŋ, fo moolu ye tara siloo kaŋ. Bari nte naata hakkilimaayaa le ke, kabiriŋ i ye wo la diyaamoo bee ke, maakaŋ wulita tumoo meŋ na, kabiriŋ n na moolu maamanta, i niŋ wo boroo taata, i la moo doolu minnu ye a loŋ ko i niŋ wolu le naata ɲoo la motoo kono, i ye wo moo doolu fili kooma. Nte le naata n na motoo taa koteŋ, nte meŋ ye a loŋ ko i be looriŋ puru ka n neŋ, bari ŋa a je ko Gambia diŋolu le mu, anduŋ i be bulariŋ i la choice le nooma, i la democratical right le mu, n naata wo moolu ɲiŋ cika, ka i bulandi n na wo motoo kono, hani niŋ i maŋ tara parti kiliŋ, anduŋ niŋ i be ɲoo la ɲaa wo ɲaandiŋ, bari i la moolu ye i daŋ ne. Janniŋ n be tu la kooma kuu doo ye ke la, n naata i bulandi n na motoo kono, n faŋ ye i bayindi, fo n faŋ ye i soto, ŋa i jindi, ŋa i la moolu hand over i la, n muruta naŋ back, n fanaŋ ŋa n na moolu bayindi, n continueta n na mitinoo la. Bari nte ŋa hakkiloo le soto. Niŋ n niŋ hakkilintaŋ benta nuŋ, yeloo si boŋ. Woto wo daliiloo ɲiŋ kamma la, n be a fo la Gambiyankoolu ye, n bee si n hakkiloo tu. N ko ali n kana n na Gambia tiɲaa, ali n kana n na Gambia ke ɲaa doo ɲaama ti. Ŋa Gambia ke Gambia ti, His Excellency President Barrow, luŋ be soto la, wo luŋ a be Gambia hand over la Gambiyankoolu le la, bari niŋ a be a hand over la, a ŋaniyoo mu ɲiŋ ne ti, a ye a bee dii la kayiroo ɲiŋ kono, a fanaŋ ye sii jaŋ to, a ye yaamaroolu dii, Gambia be taa la ɲaameŋ. Ŋa jamfa fitinoo la, fitinoo te n nafaa la feŋ na. Bii moo bee be a la baluuɲaa le ɲiniŋ kaŋ, moo kana soŋ moo kiliŋ ka i cika ka i dundi fitinoo kono. Woto assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suwane, MP for Basse, puru moolu, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo niŋ n be diyaamu kaŋ, aniŋ ali baadimmaa Hajji Suwane. Yoo, saayiŋ n be Kemo Konte nooma, ka taa Uncle Drame, Allon Hare, saatee woto, ka taa n bemba Kanute, Basse Koba Kunda, ka taa Kawsu Bara, Basse, ka taa, anyway, Mister Kamara, meŋ keta Hajji Kamara ti, United States of America, Numel, n ko le mu, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo niŋ n be forumoo to jaŋ. Anyway, ŋa meŋ je, video meŋ je a be saakulee kaŋ, video meŋ je a be taama kaŋ, n ka Natizaka kuma wo le kaŋ. Ka a yitandi Gambia diŋolu la, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a tabiriŋ bandiŋo le mu. Ali ye a loŋ ne ko Barrow a be missionoo meŋ to, wo le mu ka politicianoolu taa ka i tiɲaa. Bari wo le ye a tinna a ye love and like duŋ Democratic Party, UDP niŋ i ye like, niŋ i ye love. Barrow ye tiimoolu soto jaŋ, Gambia jaŋ, saayiŋ de Baba Jah, wo le ye wo ɲaatonkayaa. I la planoo meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ka politicianoolu mennu ye a loŋ ko toobaatiyolu le mu ti. I doolu be jee kodoo, a be wolu use la, a ye wolu tiɲaa nuŋ kodoo la presidential campaign waatoo, a ye a loŋ wolu te ke la feŋ ti, te ke la feŋ na feŋ ti, meŋ keta Mai Fatty, Ismaila Ceesay, wolu niŋ i siifaalu. Musa Yaya Batchilly ɲolu, a ye wolu tiɲaa, a ye wolu kasaara le, a ye bandi wolu la. Wolu te ke noo la feŋ ti koteŋ. Wolu hani i firita, i te dii noo la koteŋ. Saka noo faŋo, a ye firoo le, i la firi dulaa faŋo, a ye wo le faŋo tiɲaa. I te firi la koteŋ faŋo. Bari Essa Faal meŋ fanaŋ ye a loŋ ko wo le tuta jee, even though Essa Faal, komi a fanaŋ, i ye a je le, moo jamaa be jee la jeeriɲaalu naati kaŋ difference ke, bon, nte maŋ a je wo ɲaa, nte ŋa a je le doroŋ Essa. Anyway, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko Barrow taa a saŋ noo la. Maybe motive koteŋ be jee meŋ ye a loŋ ko wolu si a move ndi noo, bari ŋa a loŋ ko niŋ Barrow ko a te laa noo la wo kaŋ, a te laa la wo kaŋ fanaŋ. Anduŋ Barrow fanaŋ ye a wolo ne ka a fo a te laa la a kaŋ. Saayiŋ the only option meŋ ye a loŋ ko a be President Barrow bulu la, a si Essa Faal fanaŋ tiɲaa noo ɲaameŋ, wo le mu ka Baba Jah ɲolu, a la rancaŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Baba Jah niŋ i siifaalu ti, ka wolu push Essa Faal ɲolu kaŋ puru ka i la politikoo taa ka a tiɲaa. Wo le ye a tinna n ko, I do like the UDP, in the sense that niŋ a tara ɲiŋ keta UDP le ti, a te ke noo la teŋ. Because ntelu, first of all, n na ɲaatonkayaa koto la, the first thing n ka meŋ train wo le mu tolerance ti, tolerance. N na ɲaatonkoolu koto, n na ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko palaasitiyolu le mu i ti National Democratic Party, from the party leader to the last executive position of the UDP, meŋ ye a loŋ ko a be national level, even at the regional levels. N ka meŋ foloo observe wo le mu ɲiŋ ti ko tolerance. Haa. I si n baa naani ɲaa wo ɲaa, my friend, n ka muɲa noo le, ŋa sabari noo, n buka react teŋ, especially in public like this. Anyway, ŋa a loŋ ne ko we have a very good support base in the country, meŋ ye a loŋ ko they don't also accept or entertain nonsense. I buka nonsense fanaŋ taa moo ye. Komi Essa la ɲiŋ moolu, i ye Baba Jah approach ɲaameŋ na. This wouldn't be with UDP. No, a te ke la teŋ. Yes. But ntelu fanaŋ, as leaders, we will never react. N be Baba Jah ke la just like, an answer to a nonsense is to be silent. Kuma kenseŋo, niŋ walla moo kenseŋo, niŋ a ye i approach teŋ, a lafita ka too le make a faŋ ye, a lafita ka fame le make, a lafita ka ite destroy pour ate ye fame make, a lafita ka ite destroy pour i la future ye tiɲaa, when you have the talents and then the capability, the ability to be the person who can bring change. So niŋ wo moo siifaa lafita ka ite la wo tiɲaa, what you do is you just answer them with silence. You go your way. You move your way. But you shouldn't revenge or call for people to come and attack the person. People around the environment there should take things and then see what is good for them and what is good for the country and do it. Baba Jah, anyway, a la luŋo be naariŋ ne. Bari komeŋ ka kumoo siidandi doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko NPP nkoolu le be ɲiŋ kooma. Baba Jah la ɲiŋ action o, NPP nkoolu le be a kooma. I ye a plan ne, i ye a tabi le, i ye i bandi a la le. Because i ye a loŋ ne ko i te Essa Faal saŋ noo la kodoo la. Kodoo te a samba noo la, motoo te a samba noo la. Motoo mennu be a bulu, a te i bulu la. So kodoo meŋ be a bulu, a te i bulu la. Therefore, the only thing they can do is to test his ability to be a tolerant leader, is to test his ability to be a leader who can definitely swallow bitter things at a difficult levels. You understand? Baba Jah came with that tactic. But it's all cooked by NPP. NPP nkoolu le ye a tabi. Because looking at how the camera was prepared, it is premeditated. I ye a dadaa le fo a pareeta, it is pre-planned. I ye feeroo tabi le fo a pareeta, i ye a landi Essa Faal ɲaato. Essa couldn't rescue himself. The only thing is to do is to do unethical thing. Mais because a la audio koolaa, niŋ i ye video ɲiŋ juubee, i ye a lamoyi, is something that meŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo buka behave wo ɲaa. But nonetheless, nte maŋ tara Essa blame la jaŋ. Nte be ka meŋ blame jaŋ, wo le mu, moo bee ɲanta ka ɲiŋ condemn. Each and every one of us should condemn this. Baba Jah, a ye Pata Saidykhan, a ye a attack le jaŋ, the same thing happened. A ye Kejau Touray, a ye a attack le jaŋ, the same thing happened. A funtita jaŋ, a ye Ousainou Darboe, a ye kumoolu fo Ousainou Darboe jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka fo hadamadiŋo faŋo ye. Baba Jah was not condemned by NPP, neither was he condemned by President Barrow. You understand? So NPP nkoolu ye wo condone le, i sonta wo la le, i ka jele wo la le, i ye wo tolerate le. And the same Baba Jah, you see him again with Essa Faal. So next is who? No, nobody knows. So ɲiŋ mu ka bankoo la kayiroo niŋ a la tenkuŋo, ɲiŋ ka wo le provoke. Ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko taamanseeri ɲimmaa, a maŋ ke taamanseeri ɲimmaa ti bankoo kaŋ. Because i ka meŋ accelerate wo le mu to have political prisoners. I lafita ka politikoo le use ka moolu taa ka i soroŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. They are having, like, this is a hidden agenda. Agenda le mu, agenda meŋ ye a loŋ ko, ka politician meŋ ye a loŋ ko they know that they will be threat to their positions. I be wolu le try kaŋ, i be i eliminate la ɲaameŋ na. Either implicating them by involving them in criminal issues, meŋ ye a loŋ ko i si i convict noo, and then i si i soroŋ noo kasoo. This is the only way Barrow is trying now. That is the only way he's trying. So, wo le ye a tinna ko, moo bee ɲanta ka ɲiŋ condemn. Ɲanta ka a condemn le, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ka soŋ a la fanaŋ. Because Baba Jah, niŋ a ye ŋ ke Essa Faal la moolu la, a diyaata a la. Billahi ŋa n kali. Baba Jah, a la days are numbered in this. Niŋ Baba Jah maŋ ɲiŋ bula, billahi wallahi tallahi, a be bankoo duŋ na porobolomoo kono la. Because luŋ doo, Baba Jah be futa moo doo le ma jaŋ meŋ ye a loŋ ko a be nimisa la, bankoo be nimisa la, moolu bee be nimisa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Because muŋ ne mu, democracy doesn't allow. This is provocation. Taa loo moo ɲaato ka i la camera parendi, a baa nani, a faa nani, a provoke, moo kumoolu fo a ye meŋ ye a loŋ ko they are, my friend, moo bee te sii noo la ɲiŋ kara la, moo bee te ɲiŋ tolerate, moo bee te ɲiŋ accept noo la. So therefore, ɲiŋ a labaŋo ka meŋ ke, wo le mu ka bankoo bula fitinoo kono la. Police ɲanta ka Baba Jah arrest le. Baba Jah should be arrested. I'm not saying that Essa Faal la moolu ye meŋ ke Baba Jah la, wo ɲanta ka ke a la. But Baba Jah, a ye wo le invite. Baba Jah ye wo le jiiyaa. Baba Jah ye wo le facilitate. He went for this. You understand? He went for this. He knew exactly this is what is going to happen. And that is what they planned. Because muŋ ne mu, i lafita ka Essa Faal le tundi a to. I lafita ka Essa Faal le tiɲaa. I lafita ka, anduŋ i te danna Essa Faal dammaa la. This is today Essa Faal. But i maŋ tara danna Essa Faal dammaa la. Because this is a planned thing that they have in them. So, i be naa ka wo le la. I ye a moyi ka moolu baa nani, NPP nkoolu saayiŋ gaŋolu le feŋke, ka moolu baa nani, ka moolu faa nani, ka moolu, NPP mu,